Ikaw apo ibilag mi manakaawat inakapsot mi manakapakawan pagkurangan mi iturong mo apo ipanagbiag mi rambakan grasya na asagot pagraranudan naisutibyan aming nagapwan rigat kenam ay Diyos pagkamangan anyaman nga banag hintay biroken anyaman arigat hintay palmaken nga agpaiso di Diyos tulaen kirit ken namnama into aglemen iyayat ti Diyos hintay rambakan grasya na asago pagraranudan naisutibyan amin nagapwan bigat kenam ay Diyos pagkamangan inayat mo apo inapanglaw nakakaasi dagiti mawaw kaskin ka apo balinen nakam tapno ti ayat mo di may paidam di ayat ti Diyos hintay rambakan grasya na asagot pangnamnamaan ay sutibyan amin nagapwan rigat kenam ay Diyos pagkamangan may kaapo ket nagrigat ka ay ti amin na parswan manakaadipen ano nga kita itit mo ti ili kami nawaya iyayat ti Diyos hintay rambakan grasya na asagot nagpanamaan ay sutibyan amin nagapwan rigat